Hiti chun nini zovin sat puli achapa lal neuzong silong zon din a hilontan nukim chun thingla nga kuna akipu diu ato ga tampi asim pin ki patein aki vaila ta venehi sat pule lal neu chi do anungin nukim chu ki pana na dimtan aji chu achapa gogo adam thu azale lol hin na amu wa ta ading chule mozong anei wa ading thu ho ji chu akipa in changa aum na ni khu asot wal ji chun in sungmi tamta hom loi ding anga lal ta ni chubanin ajipa so pinu helingle ain sungmi te jong pathen ging ta amia hi win pathen phathei bu na adon jing banuwa heling jipa sepe officer lin ta hi le tua chapa lin pen golhang lal nevin to mun thu pi ta hin mu kit dan ho agel le pathen phathei na simzo hi pon pathin koma milhilungin tauna nei jingin hi alangkhana go zong kisung lal le zong le alungsi le dei pen phat se a agel jing ngai nu komin alungsi na thu kisung lal te na seita nei hi zong le ngai nun i macha na hin don but tapoi go wang alungsi na thu thumvei kamcheng ta a sei zo nunga ngai nu kamcheng don but na amu lo pha chun lunggel za a hin nei tan azole ngai nu hin alung lo be ka sei kha hitale hin khwa ei ho pi ta lo ding a hi best friend zo a kana nei thim hitale tua ngai nu to ki ho jing dinga sei lo ding khat ka sei kha hitan te tin agel jin abang kom le kalung thima kapugi ka sei do ta jin a kho na poi anup ta lo zong le iba kilo ponte tin agel kit jin a hi ani ni ahung chal jingin ngai nu ko ma lungsi thu a sei zo thumvei alhin ni khuchun restaurant ato home lanin lungsi thu agel zo si sejin hichin khwa kun chun ngai nu mel kiti amukit tapo na hi delhia umchi hi zong leo aum naw ki gam hla thima hi to ngai nu mel kamu jing dem tia muntina awale wangin amudo tapon a inuwa chi ding anomin hinla angam kit pon hiti chun ama le ama lunggel gen thei te hin khu a hin mangjing ta na hi lakada linding ko na hitan lungsi thu asei ja ngai nu mel amu kit ta lo chu alungdongin abang le themo ki chanjin ole adam lo hidem a hi lo le anu apan aza ada ja kaki mutu londing aphal lo hidem tin ni sina lung hi mo jingtan abang le judon ding bo anom ji ta ni nikhat college akon ahung kile in lampia zu ahin ki chopa in ina lunna zu don ding tia akigu laizin ngai nu ngai na je a hin khu man se ding tia akigel ha pe chun alung thima achun nu tauna ocheng ahung kilang ta nei nukimin o kapathin chapa chang khat se nang ngai lu na zala kinep nadinga nei pi ka chapa deita go hi ahin khu luma hin khu thenga ahina nang ma to hlon khom jing chapa a hi nadin alung thim ata asa alhagaw si na thil hwa kunin hoidu otejin kachapa hi nangma to hlon khom jing dingin na ang sunga ka hin hlane ke hi ta asa anu ka hin ama bol khil thimo na zo se kachunga chuding a hi ji chun kachapa hi nangin da hlovin chinghoi jingo pakai hitia anun ania wa ko na ataw pi ji na ho a hin gel do chun anu a hin ngai di sa jin zu adon man lowangin achoa akhuda atham kha mai zong akisiin thimo ki chanin pathin ko ma ngai dam ki thum ta nahi nikhat hi college akon ahum ki lelangin agil ki le jingin lungjong le enaki hun thu ki ding lunghal ta agaria kona ahum kumla arum zon dinga leaf a akitol tole arum kot bula ngai nu le pa ana tol han chu amuda in alungdon to ki phatlam to kidanga sa nahi ki phatlam pumpumin vezong vengam lovin henu hepa epithu hitam ki pa na thua hung nahi hlon hinam ati ama gela chu ngai nu a hel ja alung hanga ama hosi dia hunga angai to hi ahin ngai nu pa chun chapa go imacha se na thu ampoi
tu ni hi ki pa gol van a thlakhom dinga kahung tim hlon hi tin sei ta na hi gogo chun alung thimin ngai nu hi midang to ki cheng dinga golwa abol diu hichia thladinga ei hung tip hlon da na hi tin agial kit ta na hi don but jing lova alung thima ama le ama aki ho chu ngai nu nu lepa alung dong le hlonin a hi chuin ngai nu nu in go nagial theilo ham hungin kipa golwana hung zawin nanaw ngai nu zong nang bo na sei a hi tin sei ta na hi hichun gogovin henu hepa nei hung tim hlon ka ki pa e hi zong le hung thei ponge ka gil akilin en zong kan nai poi tin alep ta na hi ngai nu nu in zong boy hungin navon ki khelin chi taw hi te hulanga an le bu tui ta ta hun min sa ome tin sei ta na hi chuin gogovin zong a hi le ipi golwa hiza henu ole ngai nu zinei na ding hitam ki pa pi ume tia asei pumin aguin mithlia ki thi na hi ngai nu pa chun kino hite atia apum no jing panin akigun achi ta vin hi lampia chun ipikin hi zong ki hello ngai nu la anadin pa cha khat be pi nge tin pa cha bom hoi ta khat cho na hi ngai nu te in tul agalhun chun jip leka adim senin alung thim chu akap kap jing ta na hi chutia milhilong thadi edia insung aga alu lai taun pa vui hung ki the in da do ngam lova achiule amasang lang roma kona ngai nu hung hlei chu aga amutan amit phelovin aveta na hi mi pi zong atam le jingin ngai nu chu ama henglam zonin ahung leijin aki von na chu sanghol chol wasit set aki vonin alua lukhu aki huin gogo kom ahin pha pha nin gogo chu akol cha he jingin hi chuin ngai nu na sei tai heu tuni hin milin milal mi tampi ai ki pa pin ai ibola nangin nei ki pa pi lo ham nang beijin ki pa na chamkim thei poi ti hi ki het mo sa na hi mo tin sei ta na hi gogo chu za sa le ki pa komin alung don to angola bang jing tan mi pi hon khut a hin be to anu le pa in sunga puilu ta na hi ngai nu in jong heu na ki pa lo ham ven thakhat masang chun Miss Universe kilhan na kana zawzi in nang to ki mutu theilovin kaumin tua hi Miss Universe a thando ka hung hitai nahung ding ham tia ka nga wanga nahung lo pha na henu le hepa ka hin so le hi hitia a chan akiman cha na ho asei laizin anun ngai nu na ugo hi gilkil ta hung hi an ni asa in atita na hi ngai nu zong avon to alu hu to ki sei mo lo hilin gogo ni eding enagasi min hile gogo chu agi phalamin ken ki sim na nge boy nangana to thim tan tunya mi pi hiza nang mel hoina vedinga hunga keipen ta imacha hi loadingin na boyje tin seizin hi ahin la ngai nuin amu ahin sipin tunya hung ki khom midang zo se sanga lin zole thupi zo ke avet diu nu sanga zong hoi zo ne hi ne ki hello ham lungset thu na sei masanga ka lungset sa ne hitai nangin lungset thu sei hi zong le chun kanu le kapan nang to ki cheng dia aina sei pi masat hitai gam chuma ka pot do zia ka lungset na ka sei pi man lo ne hi tina sei ta ne hi chuin go govin zong ka ki pa na lom lo me kanaw tunya ko na ka sen ang koi ne hi ding a hitan kanaw tiabo ka hin min voting ne hitai boy gen theile thinglal ke na lungset na nei chan hi ka ki pa na sanga sangzon ka chun nu hi ki pa inte henu tuni nei taw pi na ho ka chunga agoi lung jinge tin amit lia ki thiin ngai nu komin ki pa thu seizin hi hichini khwa pa chun ngai nu to ki lungset na theng selin lungset hin khu a hin mang pantan phat zo si chu ki pa nan adim jingin abol ato na zo sin lunglei le gun chu te in atong jin ale khasim zong amacha le jinging in hi chutia ki pa a lai jin zong anu tawna zal a hi ti chu a hezin anu ko ma ki pa thu asei ding anga alal ma jin hi phalani ahung chi jingin ngai nun ki chen ding kal nga alal le zong le gogovin na to na amu nai lo ji chun
anga jingdingin atim ji nahi Delhi aga zo kumko wal chetan heche phat sunga hi anu to khat bei sebo akimu tulhan nalai a hin hi gogo zong themjil na chu achaijin service mu theina dingin ki hambol te in apangin thani sung soti amu dingin ahungum ta nahi alungse ngainu ngai le zong le anu ngai waltan in langa chinom ta nahi lalnewin anaupa gogovin suti amu ji chun apuido dingin achin Delhiya anaupa to akimu tolhan chun na to na mu zowa anu le apan aziding anuhol pia azinei ding thu ho aseipin akipa le zing lonin ahi inlanga pot do ding hi ji chun alungse ngainu to akimu to nomdan ho aseijin ahil a upa lal newin a phalpin chuti chun ngainu to akimu to a ki vaila adingin akigong ta nahi ani talhonin ngainu te ina achilhonin compound sunga thinglim no ya chun nilha nilum panpan huili nung hiu asat adap anu bep laita chun lungse timtu dal khomin ato hom thanin ahi chuin gogovin now jingkit ni khole heulal neuto ka khulang thinglang langa kachi ding hitai thani sung suti hi jin henu dam nam ga ve ingi kapo do nungle na lungsit kai milnadin lung anagel hi bein o tinatim ta nahi chuin ngainu in heu athingin tamjong le pelong thei ompoi kiti hu na het lo ham laidang lendin nei sol hi o laidang lendin nei phallo zenin nang lo mun na ding kanei poi tina seijin hi chuin gogovin jong now pathin phat sa ahi le lungtup imol so wa dinga hitai lunghlalovin ikitimna tu dat jing hite ven nang Miss Universe song nahin namel hoi nahi mitinin avet nomin leng chapate nahin dei nahin ngai jong uminte azole ke hi nahin heimil khan na te o tia aga to le ngai nu chun o chutia hi le Miss Universe kala ajong hi kisi ta a hi ken la nei ki pa pi di ham kanatin kan zawda chu hitale na heu tin asejin alung no mo ta nahi chuin gogovin alhem lungdamin kipate in sot pi a holim thonin zan an ani khomun ki ngai le jong lew gogo te ni jong akile ta nahi chuin thinglang lang a hin zon hlontan lunghal le jong le anu to ki moto ding ngalalin aumin ahi anu to ki moto lhon chun anun apum koizin achomin achapa chu angai walbe se jeng nahi gogo te khwa nini ham ani chongun Silong zonin achi peita vinahi hiti chun lalneu jinei nagolwa achu ke pate in among khomun Silonga chun thakhat agawai thamlonin ahi lalneu jong officer lane ta to mun nei ahin apa to mun sanga sangzo to mun anei ji chun foreign gama azinu kimte to anaw pasal khalle numaya neu pen khatto akipuijin posting mun azon ta nahi nukim le agogo zong thinglang hin zon hlontan heling le ajipa bo Silonga adal hata vinahi gogo zong result ahung potan IAS ahin mutan interview chiding a hi ji chun Delhi azot kin angai ta nahi to muna mu ta ji chun anu adal hanom tapon ji chun anu ngai ta nukim akipuijin apa sat pu to Delhi zon ta vinahi interview zong hoite ne hinchai jin ato na zong apan ngali nahi khangdong mikitale mikinyau sa hi ji chun mizo se lunghlaina achangin nahi IAS ahung kai do zo thalia chitan ama zong anga laljing alungse ngainu to lungtu mol so ding chu anu komina seita nahi anu zong ke pain hiti chun modong ding a hi ji uchun sat pule heling zong Delhiya ahung thonin akimutu ta vinahi hiti chun modong dingin ngainu te in zon ta vinahi le ngainu nu le pan jong aphat sa hi ji chun kichen nading iza kai phatlen ni khu atip tu pai ta vinahi ngainu pa chun acha te ni kichen nading chunga sumle pai lut na ding zo se aman apu do ding ahi dan seizin ahi
azi chu ngainu zinei na ding mong monga sumle pai atuma akoi pi ahi dan le ama teilo midang chu avet tamjong le asung peng cha anei lodan ho asei jin ahi ngainu pa hi MLA ahi na hi nukim chun amoding ngainu chu avet le alung hlei hle azengin ngainun jong ate pi chu angam sung hle nin akimutu masat pen hlonin jong ki ngailu na adim hlonin ahi kichen na ding ni khuanai tan lalneu zinu kimte in anau te ni foreign akunin ahin puizin lalneu wang visa amu lo zi chun ahung po theipoi kinchu thupi ta in agongun MLA chanu le IAS officer khat kichen na ding chu mo thu ahi tapon mihim tam dan chu wanui ki khom abang jing ta na hi aphat alhin ta in monu ding nunga mel hoita Miss Universe ani hisa ngainu zong mowon thupi ta ahung ki wana alua lalukhu ahin ki khua mi pi masanga ahung din do chu ngol pi khamset ani hi to hlonin mopa golhang melhoi santhet gogo chun mitla lo helin an ve na hi hiti chun pastor pan gop na chu anei jin pathin le mi pi masanga phon do na zong anei ta na hi chuin ngainu chu ate pi nu kim chun anai pheijin abinga chomin akhut atu chu ave na hi le lungdong te in monu chu aveden tan mi pi zapi masangin ahung kapza azing ta na hi ngainu zong ki phalam le za cha ta aum laijin gogovin henu ipithu hitam hibola kap na him tia ado le nukim chun seido ozing theilovin go nanauning cha hiloham tia asaile gogo zong ki dangasan ngainu chu ako pheijin akhut chu avet le an hol jing ning cha chu an hita na hi gogo le anu dingchun lungdon le ke pa na sei zolo ni khu chu hitan ngainu tia anako ning cha chu apum kolhanin achuti ka jing hlon ta na hi ningchan wang ipi thuzia a hi zong imacha hepon ki phallam le za cha nan adimin a hi chuin ngainu nu le pa ko min nukim chun adongin so pite ni na chanu hlon hi nangni thisana ping momong hinam ole mi cha na ki wa hlon ham tin adong ta na hi chuin ngainu pa in zong tunia ahum ki khom zapi masanga hi kachanu ngainu thu ka sei no me ti ta na hi MLA ko hung kai do kum chun thinglangam ha saho vildin kanung zui ho to kaji to ka chiwin hi nilha khu jin kunin mel het lo pasal minin nausen khat ahin pulhanin nausen chu akap kap jingin a hi chuin kei ho na in na chun ahung lu hlonin nausen chu kei khuna ahung koijin hitin a seje sir nausen hi sun kim zowa lam ka hin zo na hlonin gamla a thingphung noya achanga ana kap kap jinga a hi kaini la ka kino hlonin mi ka hol le le hlon wangin kuima ka mul hon pon hiji a chu ka hin pu hlon jing a hi hin la kainin alo ji ke helon pon nangin nakila loading le midang koma ka ki zu hlon ding a hi tai ati hlonin a hi kaile kazinu zong chan nei lo ka hi hlon ji chun pasal te ni chu sum kapin nausen chu kazinun akiwa tai ni khu izan hamzovin nausen chu ka ki wa jing hlon wangin kalunga nom theipoi azi chu anu apate gimta a hol jing diu a hi ti chu ka helhonin kuicha a hi la ki hakit lo lungdon mana newspaper a ka so zong le kuiman ka cha a hi ati lo pha chun cha a ki sim dingin ka gel hon ta na hi kazinu hin nausen chu alung si di sa jin hiji chun anu apa ko ma a umbanga gela gen theisa aloding tin azat zat ka komin a seijin hiji chun nausen khan khuding gelnan thinglang gam dalhan Bangalore ka zon ta vin a hi hichia kun chun Delhi ka zon kinun tuni chanin nausen hi khat vei cha jong anu a hin kei ka hin ka ho si khalhon pon ali so ding jing jong ka phal hon lo a hi tunia anu ta be in ka cha a hi tia sai do theya anu to ki mutu theya kanawa do zin ka ki pa e ama wang hi keini thisana ping hi poi hi zong le anio laiza kunin kangai ji be se elonin amin zong ngainu tia kamin vol hon hi tin adang tampi zong a seizin hi
chuin nukimin ning cha komin boy kei nanu kahi gen theizi a kana to namuna nisa hat walji a thingli ma ka ki chol sa a keima na ka to ka hitabong thil hung kha hi nanu din kaling zo poi hi zong le nei ngai damin boy atin akolin akapta na hi ning chan zong henu gen theizi in anaki khen zong lew hen tunia pat idam lai sunga ichen khom ding a hitai atin mi pi ahung ki khom zo si zong ning cha le anu thusim chu apu na pivin ali su lo om po na hi nukimin ning cha kanau ven tunia pat kachanu zong ne hin KAMOUNU zong ne hi ding a hitai atile ning cha in henu hi chu iti hi thei ding ham kui aso pi to ki cheng ding ham atin nukimin zong boy na ugo hi na ni chapa a hi na ki chen hlon ding a hi tin a ki chen sa tho tho na hi chuin nukimin pathin thilgun hi akidange mi min wang anaki he them ji poi he thi ma asama ma jenge tunin kachanu KAMOUNU ning cha hi ka komin an umle hi chan geya kasim do zo loading a hi ja pathin in eiwa pi dinga mi agon zo a hi bove ati na hi chuin gogovin zo mi pi ahung ki khom zo se masanga athusimu aseijin anu taw naga amudan agui lundan ho aseijin ke pa thu tampi aseijin ahung ki khom zo se zong ke pa na milhi athi su ke jun hi hiti chun gogo le ning cha ki chen na kin chu kidang ta le lo pi ta amazin achai tawin ning cha anawa do te ni zong gogo le ning chan ave jing hlondin aseijin ki pa ta in dilhi dalhan ning chan apit na wang khu thinglang gam zon din anu le aji pa to asopi jeng to ahung po do tawin hi ning cha anawa do anu le apan jong ning cha ngai le lon jong le achanu jinei do theya om ji le apin na anu koma aum ding ji chun aki palhonin alungmong le hlonin hi nukimin kachanu KAMOUNU ning cha to damsunga chengkhom kit dadinga komji in tin ki pa na mai cham si min hi gogovin jong mi pi masangin nu lepa milhilo nga taw na le panla na cha te chung alange tin phung to ta na hi thusim hi chanin aki chai tai angai zo se chunga ki pa thu ken seje aban thusim na nga ki taw hite